Evet, plaj düzenleme çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Seagull Otel plajını yapıyoruz. Böyle işte çakılını şeyini düzledik. Artık temiz kumunu yavaş yavaş seriyoruz. İşte bugün sabahtan akşama kadar bu kadar oldu. Yarın herhalde 3 saat civarında, 3-4 saatte daha teslim ederiz burayı. Toplam tamamını bitiririz. Bu şekilde boğayı yüzdürme pozisyonunda indirdiğimiz zaman kendisi kendi ağırlığıyla hareket ederek böyle test resmi yapmak gerekiyor. Mini makineye kırıcıyı takıp şemsiye direklerini çakacağız. Şimdi böyle levyeyi de şu şekilde yüzdürme pozisyonuna aldık mı? Bu şekilde şöyle sahile doğru 5-6 sıra gittik mi bu iş tamam bitiyor. Örneğin 2007 model bir ikonik aldık yani. Aynı yengeç makine. Tabii o makine de güzel ama örneğin onların 1 ve 2. vites bunların birinden, ikinden ve ikisinden biraz daha yavaş. 3'ü ve 4'ü bundan daha seri. Yolda giderken 3-4 tabii onlar çok hızlı gidiyor buna göre. Ama çalışma ortamında örneğin bununla daha seri çalışıyorsun 1 ve 2. vitesle. Çünkü bunun 1'i 2'si onlardan daha seri. Örneğin bununla da yaylaya gidiyoruz, onunla da yaylaya gidiyoruz. Gittik yani. Onunla da yaylaya gittik. Bununla da yaylaya gittik. Yaylaya giderken rampada
ile çıktığı yere o 3 ile çıkmıyor. O 2'ye düşüyor. Çünkü onun 3. vitesi buna göre daha seri. Bunun 3. vitesi tabii ona göre ağır olunca bu 3 ile yiyor. O 3 ile yemiyor, 2'ye düşüyor. Bu sefer de 2. vites bunun ikisinden daha ağır. 3'e atıyorsun, yemiyor, seri geliyor. 2'ye atıyorsun, bu sefer çok ağır gidiyor. Ama bu makine 3'ü de aynı rampaya alıp gidiyor. Çünkü 3'ü biraz daha ağır bir evde olunca tamam yolda aşırı hız yapmıyor. Diğer bunlardan biraz daha az hız yapıyor. Örneğin onlar 45 yapıyorsa bunlar 35 yapıyor. Ama rampaya gelince bu daha iyi gidiyor. Ve kamyon yüklerken örneğin 1 ve 2 vitesler seri olduğu için veya böyle ortamda küçük viteslerde daha seri çalışıyorsun.